Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Ia attamni bakoba anga na·simangna adita ming koborrangko ra·baaha, na·simang bon·e knae ra·angpachina. Skanggipa koboro ian ong·enga, na·simangoni bang·batan syllabus-ko komiatna gita dabienggipani bidingo MBOSE-ni gita maiba aganchakani dongahama inenba bang·a manderangan comment section-o sing·atanirangko dakrongenga. Iani bidingo skanggipa koborde ong·aha ian MBOSE-ni gita mingsa notice-ko me·jasalni bakon issue ka·aha, uko da·alsalni bako uan website-o upload ka·ataha. Ua notice-ni gitade uamang aganchakenga, ba uamangni uiatani gitade indake ong·a. Ia bilside higher secondary-oba ong·jamaina, secondary-oba ong·jamaina, class 10, class 12 syllabus-ko komiatjoa, 100%-kon ra·angaigenok inenba parakataniko dakataha. Indiba, maiko dakskagen, uan term gni dakenba exam-rangko, internal assessment-rangko ra·na gita nangskagen inenba uiataha. Ia gitalgipa notification-ni gitade internal assessment changgni dake ra·na gita nanggen, uan term 1, term 2 dake ra·na gita nanggen. Uan term 1, term 2 dake ra·engon, school-kon ba dingtangmancha particular school-kon an·tangtangna 50-50% syllabus-rangko divide ka·na gita aganenga. Skanggipa term-na 50% syllabus-rangko cover ka·enba, complete ka·enba, exam-rangko conduct ka·na gita aganatenga. Aro gnigipa term-oba 50% syllabus je dongkuenga, bangki dongrikkuenga, uarangko class-rangko ra·enba matchotatenba ja·mano ua 50% syllabus-nikoba exam-rangko conduct ka·china gita aganenga. Ua exam-rangko conduct ka·ani ja·mano ua marks-rangko, dingtangmancha ia internal assessment marks-rangko MBOSE-na ba board-na watatna gita agananiko on·ataha. Uan notice-o indake aganata. Indake 2021-oni 2022 ian academic season-ora beben COVID sabisini a·sel piltai, ia education department-ni gita bang·a neng·nikanirangko man·taiaha. School-rangko class-rangko ra·na gita man·jajok, school-rangko chipe donna gita nangtaiaha. Class-rangko name dake ra·na gita man·taijaha. Uani bidingon 100% syllabus-kode ra·na gita sienga, indiba term gni dake internal assessment-rangko ra·na gita aganenga, exam-rangko ra·na gita aganenga. Ian term gni ine aganengon term 1-o 50%, dake second-gipa term-oba 50% syllabus-rangko ra·na gita aganskaenga. Dake an·tangtangkon suale skina gita aganenga. MBOSE-ni gitade. MBOSE-ni gita sualatjoa, indiba an·tang school, particular school-an sualna gita man·aigen inenba aganenga. Skanggipa term-ni syllabus-ko September ba October ja·on matchotatna gita nanggen. Ian 2021-ni September ba October ja·on matchotatenba ua skanggipa term-ni internal assessment ba exam-ko October ja·o 2021-on ra·na gita nanggen. Offline exam-rangko conduct ka·na gita nanggen inenba parakatmanaha. Aro uandake gnigipa term ba dake gnigipa term-ni syllabus-rangko December aro January ja 2022 bilsio matchotatna gita nanggen. Matchotatenba ia gnigipa term-ni internal assessment ba exam-rangko January ba February jarango, uan 2022-ni February ba January jarango conduct ka·na gita nanggen inenba uiataha. Aro dake pilak class 10-ni exam ra·e man·gimin marks-rangko board-ona watatna gita aganenga. Class 10 ba class 12 gimiknikon mo. Class 12 aro class 12-niko board-ona watatna gita nanggen. Ua marks-rangko submit ka·na gita nanggen. Skanggipa term-ni marks-rangko, uandake exam ra·e conduct ka·enba marks-rangko man·giminko November-ni 1 tarik 2021-on ba una skang man·genchim ong·ode, MBOSE-na ba board-na marks-rangko submit ka·na gita nanggen inenba notice-o parakataha. Apsan daken gnigipa term-nikora 2022 bilsini March jani 15 tarikko ba una skang gnigipa term-ni exam-ko ra·manani ja·mano marks-rangko submit ka·na gita aganataha. Ian ia tarikko aganatengon class 10-nasan ong·ja, ia class 12-rangna ong·enga. Term gni dake syllabus-rangko divide ka·na gita aganenga, 50-50%. Uni ja·mano exam-rangko conduct ka·na gita aganenga, conduct ka·ani ja·mano marks-rangko board-na watatna gita aganenga. Indake ong·engon maini gimin board-na ia marks-rangko watatna gita uamang aganengana. Ja·mano final exam, jeko aganode SSLC exam ba HSSLC exam-rangko ja·mano conduct ka·na man·ama man·ja. Uama ukode ma·sina gita man·kuja, indiba ja·mano conduct ka·na man·jaode maiko dakgen, ia term 1 aro term 2-ni marks-rangkon ra·enba result-rangko tarigen aro uani bidingo rank-rangko tarigen inenba MBOSE-ni gita notice-ko on·ataha. Da·ode ma·siaha, syllabus-ko komiatjawa, 50%, 50% dake term ge·gni donga. Uano complete ka·enba exam-rangko ra·enba ja·mano ua marks-rangko MBOSE-ona watatna gita aganatskaenga. Da·o gipin koborona re·baskana, sak 114 mancha jail-o dongenggipa koidirang HIV sabisiko man·gipani bidingo kobor ong·enga. Assam a·dokni dingtang dingtang jail-rango koidirang HIV-na test ka·anion positive man·tokaha inenba koboro parakataha. Indake official-rangni parakatani gitade dake ong·a. Adita salrangna skang mangmangsan ba batanggimin jarango bang·a drugs addict ong·gipa manderangko rim·aha. Rim·enba uamangko dingtang dingtang jail-rango chipataha. Chipaton uamang drugs-rangko ra·on, saksara saksagipani ia mainena needles, ia bijirangchi su·grika, ua su·grikani a·sel an·chirang transfuse ong·aha, saksakgipinona transfer ong·grikenba saksakgipinoni ia HIV sabisira batrikgrikna gita man·ahakon inenba official-rang parakatenga. Uandake dingtang dingtang district-rango jail-rang donga, uarangniko gibikgibang sak 114 mancha Assamo HIV sabisirangko jemangan drugs addict-rang ong·achim uamangniko man·aha. Nagaon district-ode jail, ua Nagaon district-ni central jail donga, uanode sak 85 mancha HIV sabisiko man·giparangko man·aha inenba parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana, Assam a·doko TET exam-ko, 2021-ni TET exam lower primary aro upper primary-na da·ode October-ni 31 tarikosa ra·angskagenok inenba parakataha. Uan salko ra·doataha, me·jaode October-ni 24 tariko ra·gen ine aganachim. Indiba da·ora ra·doataha, October-ni 30 tarikosa ong·skagenok. 31 tarikosa. 31 tarikosa ong·gen, 30 ong·ja, 31-osa. Minggipin kobor, Andhra Pradesh-o tangkachi decorate ka·gipani bidingo kobor ong·enga. Andhra Pradesh-ni Nellore district-o Vasavi Kanyaka Parameswari Temple-ko Dussehra-na skang mangmang tangka gong crore 5-rangkon jakkalenba ua tangkarangara notes-rang ong·a, lekkani tangkarang ong·a, 2000-ni notes donga, 500-ni notes donga, 200-ni notes donga, 100-ni notes donga, 50-ni donga, gong 10-ni donga. Ua notes-rangko dingtang dingtang dake tarienba gibikgimangde crore 5 tangka paisarang gnang. Uarangchi ua goddess dingtangmancha miteko ua temple-ko nitoatna gita decorate ka·aha inenba koboro parakataha. Ua tangka paisarangchisan ong·ja, kg 7-ni sonakoba uano pataha aro silver-koba kg 60-ko patenba nitoatna gita decorate ka·ataha inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Bilsi 16 ong·gipa me·asa bi·sa, an·tangko so·otenba Prime Minister Narendra Modi-o suicide notes-o mol·molgipani bidingo kobor ong·enga. Madhya Pradesh-ni uan Gwalior district-o bilsi 16 ong·gipa me·asa bi·sa, uara saksa chrokna sikgipa ong·a, indiba ua saksa successful dancer ong·jajok, ong·na gita man·jaha. Ua chrokna gita indakpile expert ong·na gita man·jaha. Uni bidingon ua an·tang name duk ong·enba ua maiko dakaha. Me·ja re·anggipa Robibar walni bako train ramaona re·ange ua ramao toe dongaijok. Train re·jetangenba uko so·otaha, ba indake siataha. Dake ua suicide ka·aha, suicide ka·on ua notes-ko see donangaha, notes-o uandake an·tangni last wish-ko janape seangaha. Uni bimingo dingtangmancha music video bikotchina gita, ua music video-o dingtangmancha Arijit Singh git ring·na gita nanggen, aro dance choreograph ka·gipara Shashank Khatri ong·na gita nanggen, inenba ua Prime Minister Narendra Modi-o mol·mole bimingara ua suicide notes-o seangaha inenba koboro parakataha. Da·o ia attamni bon·kamgipa kobor. Motorola phone saksa mandeni janggiko jokatgipani bidingo kobor ong·enga. Brazil a·songo me·ja antio mingsa a·sel ong·angaha. Nok ge·sao ba nok ge·sako dokai dakgipa manderang napaha, silai ra·enba, pistol ra·enba, napenba uno dokai dakaniko dakaha. Dokai dakon, ua dokai dakgiparang ua nokni nokgipako pistolchi goaha. Goon maiko dakaha. Ja·mano uko hospitalchi ra·angaha. Hospitalchi ra·angora ua sijaha, indiba name daken maming a·sel ong·kija jokna gita man·aha. Maini a·sel? Ua pistolchi goa, dokaitni pistolchi uko goon Motorola phone-o nangaha, Motorola phone-ko ua guli najokjaha, pistolni guli najokjaha, aro dake uni be·eno guli napna gita man·jaha, guli nangjaha, nangjaen uni kangkare on·tisa mangmang saknako man·aijok. Adita bamrangko nongatenba uko discharge ka·na gita man·aiaha inenba koboro parataha. Dake da·ode Motorola ua phone-ni bidingo namen mingsing minggamna gita a·bachengskaha. Ua Motorola phone-ara Moto G5 ingipa phone ong·a. Ua mande, ua Motorola phone-ni nokgipara ua phone-ko bilsi 5-na jakkalahachim inenba koboro parataha. Ia attamni koborrangde iano matchotaha, nisoanina sakantikon.